En la época de mi juventud, cuando yo tendría 17, 18 años, la única salida era los domingos a dar la vuelta al perro. Yo iba con mi hermana, nos poníamos las mejores ropas, tacos altos y dábamos la vuelta a la plaza y mirábamos a ver quiénes estaban, qué muchachos lindos había sentados. Si nos convenía, si nos gustaban, volvíamos a pasar y les echábamos una miradita para que ellos a ver si nos seguían. Esa era la única salida de aquella época. Pero qué linda era esa época, cuando nosotros teníamos más o menos 18, 19 años. Después establecieron los bailes en el parque infantil. Ahí ya íbamos más paquetas a bailar y esperábamos. Nos rodeábamos en unas barandas y esperábamos que los muchachos del otro día nos bajaran la cabeza invitándonos a bailar. De esta forma también conseguía mi marido, pero en el Prado español y a una pista redonda donde había música, y ahí con una cabeceada los muchachos nos invitaban a bailar. Y ahí conozco a este vasco Sacoa. Yo le indico con la cabeza que sí, que me gusta bailar, y viene y me saca. Ese fue un amor a primera vista.